Se noigi calculus da derivative na thengi se ko tai kaim ta nate ba ko ai se minute manga da haige sigi derivative ai se kaino haira ga dise ko na function y equal to f of x ko ma lawra ba ka da ma se continuous ra ga da ba say for example open interval of a b se da ma se continuous ra ga di ko na se x1 ga x2 ko value ani lawra si ka da ba sigi x1 ga x2 ga je ka da ga da ma si sigi continuous variable range sigi manung dal chan ga da ba ko adu ra ga di ka da ga habam tam se da कोई ngasai x1 sigi magi mapas da kadawrani magi corresponding value je y1 equal to f of x1 and define to biare also x2 da suka ina define to biare y2 equal to f of x2 na define to biare ni ko adu oiraga di ngasai gi sigi values na y2 and y1 se lejaraga di koina kai habi yare sida leba delta y si sigi line si koina kamaina define to biare y2 minus y1 na define to biare and also kadawra sigi gaps in a horizontal gaps in a x in a delta x na kai define to biare x2 minus and minus x1 na define to biare ko adu oiraga di obje koina sida ye ba line pq se ko sigi line pq sigi line pq sigi slope si koina if mana sigi horizontal line sigi angle theta je form tawraba adu oiraga di koina slope of line pq si kamaina define to biare koi gi tangent of theta haibadi kanano sigi case da di theta gi opposite by adjacent delta y by delta x ko silera adu oiraga di delta y di kana ga mana ki y2 minus y1 ga mana rabani aduga delta x na kana ga mana re x2 minus x1 ko silai jara aduna also koi kai hani ire just slope ti koina go straight line ni bada koina m and small m na represent do bunni ko silai jara adu oiraga di koina ngasai gi sidai da le ba case yengse kai hare as q approaches p haibadi sida le ba point q zina p sidai da yokselak o haiba mani yoksela di kai dawragani haibam tam sidai di yengse ba ko sida le ba line je kai dawra ngasai gi x2 zina x say x2 zina kai dawra x1 zida paiselak ka doini adu oiraga di kai dawra line sum nakselak pani na sida le ba point q je swai dong yakla ni sida le swai dong yakla ni sida le swai yakla ni adu to ba matam da sida le mi ba line je kai dawragani sumaina kumtharak ka doini sida yakla ka de mathang da kai yakla kani sida yakla kani adumai sum naksela yarak pa matam sida da ko kamai to ge haira ga di ai sigi line je makha da mukai yake ko andak ti ke dawre sida le mi ba line je sumaina naksela ye ga di kaya muki matik naksin gani haira ga di ke dawre ngasai gi gap se delta x haira ba gap si ke dawgani haba 0 tends to 0 haba di 0 ga di mana roi adu ra ga di kari no har ga di delta x si h ka chaw mana gani h se kam chaw hai koina sigi je mami ke kawre infinitesimally small increment ko hendi hengat pa adu hengat tu sike no pick ka do kam pick ni har ga di infinitesimally am pick to pick ni have ni ko aduna pick to pick na hengat pa matam se da kai daru kani har ga di ngasai gi se da le ba h se koina ke hara h tends to 0 na ha ga ni ko kam pick ni har ga di na kwai da pick pa masing je nang delta ne imagine to ra ga di delta de na pick ni na ha ga di ni ko nangi ngasai gi se da le ba h ki size pare aduna ngasai h tends to 0 era pa matam se da koina sigi limiting case da khana ba matam se da kai dabre hojiki koina se da slope define to gi ba sigi quantity se ko se da le slope se koina se da sinjilak pa matam se da kai haira ngasai gi limit of this slope when h tends to 0 sino ko koina hot ka do se ko si holak pa matam se da ngasai gi lei ruri ba se da y2 y1 hai de kana ore kanam da na tre f of x plus h ka f of x ko jare ko se da ma gi corresponding values of y1 and y2 lai jare aduga x2 minus x1 sida kya no sida na si box hangi ba sigi gap sine ba sida kana no haira ga delta x ni ko sile aduna delta x koina kai jo high grade also equal to koina h ka mani na high grade adu idana sida lai ba quantity se suna kan gi sida lai ba quantity se ba koina kai ko ge haira ga di the first order derivative of this function with respect to x na ko aduna am popular ina kai hani inare dy by dx or some from the f dash of x na ire ko aduna koi hojik u griba sigi calculation gi method se ba koina kai ko ge haira di derivative by first principle haina su dum khangnei ko okay